Tanyong lé ureuëng mana biya paki ka lheueh tameujanji ka top. Kiban tapeugah, maya biya geuh nyan pun na teuma hana até geupeubuet pih. Nyan meunyoe geuék biya keunan keu gubernur, han keurumpok seumeubeuet lé, keu tayue jak u iboh tayue seumeubeuet, ka geupeugah, gata nyan kana tugaih negara. Nyan alasan nyang na bak ureuëng droen. Meunyoe jadeh kuék, jadeh meunan, iboh nyoe kuubah beujeuet keu dayah. Lôn keuneuk peulaku, nyoe ka kukampanye je beuh. Ha, neukalon hai nyoe kan teungoh kampanye kah. Ha, man jeuet abian kampanye, lôn kan caleg, kupeugah jeuet. Nyang han jeuet caleg, ka jeuet nyoe payah kucok kupeucara ngon ureuëng droe, ngon cara meucu bai peungeut tabi lé awak nyoe. Lôn na program lôn teungku inoe di iboh nyoe, nyoe hana lôn peugah Isra Mi'raj ilée, eunteuk lôn peugah bacut bak peunutôp. Lôn na lôn wacana, lôn duek-duek ngon aneuk muda nyang na di iboh ka 2 thon nyang ka u likot. Nyoe ureuëng droeneuh adalah bahagian daripada lôn musyawarah malam nyoe na ureuëng syik geutanyoe daripada anggota dewan dan bahkan daripada unsur kepemerintahan. Putra nyang na peugah Abiya, lôn rencana di Pulau Rubiah untuk tidak hilang sejarah yang sebenarnya. Inan di Pulau Rubiah, lôn keuneuk pakat musyawarah ngon ureuëng droen meunyoe neutem, nyan lam uteuen nyan, tacah beugöt, tapeudong balée, tapeudong bilék, seubahagian sit kana teumpat peunampungan haji, asrama haji jameun bak masa Beulanda, aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien nyang iplueng-plueng bak dayah laén, keuneuk cok, keuneuk mé u Sabang, keuneuk peubeuet jih inan Pulau Rubiah. Meunyoe iwoe, ilangue, ngai uet lé pohan. Meunyoe neutem ureuëng droeneuh. Kamoe tem Abiya, han kupeuteh. Ya, na ureuëng droe nyang jadeh dalam dayah inan hana ijak bulek lé teukeunong. Hom lah. Ha, meunyoe teukeudi bi kupeugah, meunyoe panyang umu droe, kupreh maté ureuëng droe nyan teuh. Hana tho peugaru kulé. Jai that masalah uroe nyoe. Nyan Pulau Rubiah nyan, neucikalon bulek nyang jak bak geutanyoe, bulek-bulek thot kah? Lôn walaupun hana sering lôn kalon inoe, tapi nyang lôn kalon daerah nyang jak keunoe, awak-awak thot tu. Awak Belanda, awak Inggris, awak Jepang, awak Australia, nyan jan nyan na silap ih. Ya awak Amerika, Amerika kan citizen. Meunyoe talakée péng bak jih hana. Ijak nyan óh watée ijak, nyan hana imeu'en inoe imeu'en idéh. Mereka langsung berlayar sebelah sana. Nyan iwét iputa, na neutukon mak. Uroe nyoe di dunia nyoe mantong terakui, terupdate nyang bahwa Aceh Darussalam nyang geukheun Seuramoe Meukah sah, Seurambi Meukah pertama mendapati gelar adalah Sabang dan sekitarnya. Ureuëng droe neuteupeue ngon meuribée droe, puluhan ribu nyawa ureuëng beriman, aulia Allah, ureuëng ibadat seantero dunia nyang woe rot keunoe u Asia. Watée geujak u haji, jameun masa Khalifah Utsmani, nyang blah rot timu, nyang toe deungon Cina, nyang toe ngon Asia, geuyue jak, geuyue lingkeue laôt, piôh teungku inoe i Sabang. Ngon kapai layar, mereka orang-orang hebat. Nek-nek tu geutanyoe ureuëng-ureuëng Islam awai. Geuék kapai, geupeuék makanan ala kadar, trok keunoe geumeurunoe bab haji. Nang ka jeuet inan kan na teumpat manasik kah? Na Ka'bah u miyueb jih, ka lheueh lôn ék sidroe lôn luyak jeuet. Hana lôn pakat-pakat ureuëng nyoe bék cantot. Lôn jak kalon intan teuh iduek teumpat Hajar Aswad. Artinya na sama ngon ata lôn deungoe, rupanya sama. Intan nyan na geupeugét teumpat sa'i walaupun uroe nyoe hana meuri lé. Intan nyan na geupeugét teumpat mon Zamzam, na geutanda makam Ibrahim, na geutanda Hijir Ismail dan lain sebagainya. Lheueh geumeurunoe bab haji inoe Sabang, barô geuék mot geuék kapai kira-kira ka buleuen Syawal, ureuëng Islam jameun geupuasa Ramadhan, jamaah haji jameun nyang na lam donya, nyang reuncana jak u haji geubuka puasa, geupuasa inoe Sabang. Bék neubeureuboh kada Syah Haram dua. Nyoe kupeugah seujarah bak ureuëng droe, adak ureuëng droe, ureuëng Sabang. Neupatéh ngon han neupatéh, insya Allah akan tapeuleumah nyang meutuléh. Na ka jeuet beureukat. Até geuwoe haji piôh keunoe lom. Na ureuëng nyang geuwoe dalam haji, ureuëng lam kapai nyang sakét-makét, ureuëng tuha ka meuninggai. Pat geutanom, Bu? Inai Rubiah geutanom. Nyan bak binéh nyan na kuburan tu. Sampai trok man saboh Sabang kuburan. Kuburan ureuëng ibadat mandum. Nang ka jeuet ilôn jameun lôn peugah. Peue lôn peugah jameun? Hai. Ilôn hawa lôn that-that. Watée tadeungoe ureuëng blah déh laôt geujak keunoe u Sabang, kon geujak snorkeling. Ho keuneuk jak, keuneuk jak u Iboh, peubuet keuneuk jak ngieng keindahan alam. Watée geujak ureuëng dari blah déh keunoe blah noe, ho neujak, nyang tujuan adak jeuet. Nyoe lawét nyoe kameuri lah lôn kalon. Kana sidroe dua adak barô na meurumpok ngon lôn, aneuëk miet Banda Aceh na dua lhée droe, meurumpok ngon lôn lam kapai lôn tanyong ho keuneuk jak, ya. Lôn pike jih awak Sabang. Kamoe neuk jak u Sabang, Nabiya. Peue acara? Jak piléh pemilu. Kon, Nabiya. Kamoe meubeuet di Sabang. Pat gampông? Di Aceh Besar. Ka mulai sama dengan bacut-bacut. Jadi ureuëng bék geujak keunoe geujak pula lawang, geujak keunoe geujak mita raseuki tok. Aneuëk geutanyoe beuna agama, meunyo hana agama, kiban tatanggong jaweueb. Maka untuk menjalani semua ini tidak mustahil untuk geutanyoe ubah kalau seandainya kita berikhtiar dengan benar untuk merubah suasana yang ada. Syedara-syedara meutuwah, lôn ka lheueh lôn peugah bak ureuëng nyoe, insya Allah, meunyoe pakat, meunyoe geutem ureuëng di Iboh lé khususnya, aneuëk-aneuëk muda di Iboh, lôn ci cuba, meunyoe awak nyoe item meuduek-duek ngon lôn, item meungon ngon lôn, sibuleuen sigoe dari Jeunieb lôn ci tamong keunoe u Sabang, kon taék beuet, kita berbincang-bincang dengan program untuk perbaikan dan kebajikan pada masa yang akan datang demi generasi geutanyoe. Nyan inan teungku beuteudong balée, beuteudong dayah. Soe nyang tapeubuet inan, Nabiya? Ureuëng susah, aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien, ureuëng laén jeuet jak beuet. Keupeue nyang tajak keubah lé geutanyoe nyan jeuet keu tontonan? Meunyoe neupeugah ata gob ini tu dum, meunyoe hana tem siribée macam alasan saja. Peugah ata that ngon ureuëng that bot. Brat sakét-sakét. Uroe nyoe putra nyang taandalkan geutanyoe i Sabang uroe nyoe nyang agama. Neuci peuleumah beu. Program wisata syar'i. Lagée neupeugah lé Teungku Raja Imum Syik bunoe. Seumayang jamaah limong watée na ureuëng hana meuazan pih. Di Papua lôn kalon bak video, watée azan luho, azan asa, Islam kon Islam, nyang na bak jalan peumaté honda dong geuhormati azan. Kon Islam mandum muayan ku di Papua. Han patéh neukalon bak video, toleransi orang Papua di saat azan dikumandangkan. Dikumandangkan. Lagée nyan neucatat bak Google ataupun bak YouTube, itu biet. Awak Dayak Idong, mereka menghormati azan. Padahai teungoh ipreh presiden. Presiden Indonesia geujak u Papua, geujak saweue ureuëng Papua. Rombongan teungoh ijak ramé-ramé inak tueng presiden, trok ideungoe azan, ipeuleuen honda, ipeuleuen moto, pa presiden payah dong. Mereka rupanya lebih paham dengan makna toleransi yang sebenarnya. Itanyoe inoe gampông, raya su azan suboh, deuh su ateueh rumoh ureuëng, teungoh beungoh talo-talo miet geulakée koh. Lagée Abdullah bin Ubay ya kai. Awak koh talo unta Nabi.